Entre tantas rimas que alguna vez haya podido componer, no recuerdo haber hecho alguna para ti. Por eso hoy quiero dedicarte con todo mi corazón esta canción que hice para ti, mi vida. Te amo. Y dice así. 10 de agosto del año 92, el día que por primera vez escuchaste mi voz, que escuchaste el sonido de mi primer llanto. No sabías que oírme llorar te iba a alegrar tanto, aunque yo no tenía conocimiento, no sabía que sin duda ese sería un gran momento, el momento en que yo fui afortunado, aunque no sabía nada, solo era un niño asustado. Apenas conocía la luz al abrir mis ojos, con mis cabellos largos, con mis cachetes rojos. Ya son más de 20 años desde aquel día y hoy en día experimento la misma alegría, aunque un poco muy diferente, porque yo no traje a nadie aquí en mi vientre, pero puedo decir que siento la misma emoción, pues desde que supe del niño lo traigo en el corazón. Recuerdo tantas cosas del ayer, tantas cosas que me tocó aprender, pero nunca solo, porque tú siempre me guiaste y hasta me porté mal y en ocasiones me regañaste. Lo merecía una sabia corrección, te lo agradezco de todo corazón, porque fuiste formando en mí un muy buen hombre y me pusiste, creo que un muy buen nombre, con historia bíblica y gran significado. Hoy que estás lejos y no estás a mi lado, quiero decirte que eres mi primer amor. Siempre quisiste lo mejor. Al paso del tiempo has dejado demostrado que el amor de madre nunca jamás será superado. Que mis tristezas también son tus tristezas. Cuando me lastimaron y yo bagué la cabeza, estuviste allí ayudándome a continuar. Nunca en la vida tendré con qué pagar tanto amor incondicional con el que me ha llenado, nunca tendrá final. A nivel mundial hoy es un día especial, aunque para muchos solo es algo comercial. No puedo evitar ponerme sentimental, porque estamos lejos y eso me pone mal. No sé cuándo vuelva y aún es más fatal, por eso con las rimas pinto este instrumental que no tenía color y debería ser gris. Pero aunque estemos lejos yo me siento feliz, aunque tú estés allá y yo esté por aquí y tú estés en el nuestro país, llenándote de años, eso me alegra, aunque mucho te extraño. Sé que pronto podremos volver a vernos, cuando todo esto mejore y podamos devolvernos, cuando esto se ponga quieto y que puedas tener entre tus brazos a tu nieto. Espero Dios me dé la dicha de volver a abrazarte y todas mis travesías por aquí poder contarte.